Malɛ. Malɛ Facebook. Malɛ Nuääri diaal tin guic kɛ na kä lany. Cɛ yɛ ner kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ ji̱ Facebook. Ɛn yɛ liak ma a wä kä Kuoth ɛn ci kɔn kam run waŋ mɛ. Malɛ. Nɛɛrɛ yɛn diaal. Mi tëëkɛ ram mi guicä. Tɛɛ lar ɛn ɣöö guicä ɣä. Kä mi tëëkɛ ram mi liŋ jɔwdä bä. Dee tuany guɔ̱ɔ̱m mi dee kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö liŋ yɛn jɔwdä. Mal yɛn. Kä ni liak ɛmɔ a wä kä kuäär Kuoth. In ci kɔn jakä but kɛ mal. Cɛ kɔn jakä tɔ̱ɔ̱c kɛ mal. Kä cɛ kɔn jakä but kɛ mal. Cɛ yɛ ner. Cɛ yɛ ner yɛn diaal. Kɛ nhiam dee yɛ la̱r ciötdä. Ɣän ciɛ mu cɔal i̱ Nyan Ca̱r i̱ Duir. Kä Nuääri. Kä Gaa-jaak. Kä Ciɛ Waw. A jɛn community in ca adapt thi̱n. Kä ca kuɛn thi̱n. Tɛ lɔcdä kɛ wa̱a̱du community. Community mi gɔaa. Community mi tekɛ lua̱ŋ. A community mi tekɛ nhök. Nɛɛrɛ yɛ gaat cieŋ Waw diaal. Tin bi ma̱a̱th thiec dɛn ɛmɛ. Tin bi ɛ jek. Tɛ lɔcdä kɛ yɛ. Nhɔakä yɛ. Nhɔakä yɛ wec gua̱a̱r. Tɛ lɔcdä kɛ wɛɛr kɛ cäŋ dɛɛr kɛ yɛ. Tɛmɛ cä ben kä live video. Ta̱a̱ kɛ mi tɔt mi go̱o̱rɛ bä la̱r. Ta̱a̱ kɛ ruac mi dak dak. Kä live video diɛw jɛ live video diɔ̱k diɛn ɛn walɛ. Min wa̱a̱ thi̱n kɛ duŋdä mi lo̱nɛ kɛ ta̱a̱ kɛ mi go̱o̱rɛ bä la̱t. Ta̱a̱ mɛ bä ruac ɛn walɛ. Kä bä ruac kɛ kui̱ community kädä. Min cɔal i̱ wa̱a̱du community. Both side. Cä dee wä rɛc ni kɛ gua̱a̱n tɔɔt in daan. Cua Nyaga̱a̱c kulɛ nɛn. Tëë kä la̱a̱c. Cua gua̱a̱n. Kɔn thuɔ̱k. Kɛ kuacä mi dɔ̱ŋ dee nɛy wä röm kä mɛ la nɛy. Cɛ kulɛ jiäk ɛn mɛ latɛ kɛn mɛ latɛ. Bikɛ ca̱a̱t kä ci kɛn bi ca̱a̱t dee ca̱a̱tdiɛn ɣöö ɛ wa̱a̱du ruac kɛ nɛy ɔ. Gaat wec gua̱a̱r göörä ɣöö tëë mi bä lat kɛ yɛn walɛ. Yɛn gaat Ciɛ Waw. Community dan ɛn ɣöö cɛ tekä rɛw. Jiäkä ji̱ ciɛ riɛk kä ɣä. Dee ruac ciɛ ruac cä liŋ kä gat duer rɛth cä ŋi̱i̱c dan ɛn ɣöö ci lɔcdɛ jiäk mɛn ɣän bä ci lɔcdɛ jiäk. Kɛ ɣöö ci community dan cɛ tekä rɛw kɛ ɣöö jiäkä jɛ. Thil ram bi min cɛ jiäk mi bi ɛ naŋ gua̱a̱r dädiɛn. Kɛn diaal wäk röm kä thɔɔc. Kɛn diaal wäk röm kä Waw. Lɛt kɔn dhɔran kä. Walɛ cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bä ruac kɛ yɛ. Gaat wec gua̱a̱r. Kä cua ɣä liŋ jiäk. Liŋ ɣä gɔaa. Ala nyimandun. Kä liŋ ɣä ala mandun. Yɔ mi kɛ raan diɛ liŋ gɔaa bi loc jɔk. Bi min go̱o̱ri bi lar. Kɔn la video cɛ ku lon ɣöö mi ci raan ruac thi̱n. Bi ram min dɔ̱diɛn bɛ wä luny rɛc kɛ ɣöö bɛ min ci ŋak a lat bɛ wä ɣa̱a̱n thɛɛr. Cua liŋ jiäk. Mi ram go̱o̱rɛ bɛ min ca lat ɛn tɛmɛ bɛ loc ɛ ɣä yɔ̱t ɛ puɔ̱ɔ̱n. A thiec puɔ̱ɔ̱ndä kä rat dädiɛn ba ka̱m puɔ̱ɔ̱ndä. Ɛn ci lɔcdä jiath. Ci lɔcdä jiääk, ci lɔcdä jiath. Cä lar mindan kɛ nhiam ɛn ɣöö ci community dan cɛ däk piny ciɛn jiäk ala mi jiääk ɣöö jiäkä jɛ. Lɛt kɔn dhɔran kä. Thilɛ gua̱a̱th dädiɛn. Mëë ca ŋɛɛdan ci community in nhiam cɛ ŋar. Kɛ kɔrɛ ci community in dɔ̱diɛn. Kä wa̱a̱du bä cɛ rɔɔdɛ ben nyɔk ɛ ŋar. Ma canɛ jiäk ɔ guäth ni kɔn da̱ŋ rɛw. Mi naŋ kɔn ɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa guiɛcɛ dee dhɔran dee ɛ luäk. Gaat wec gua̱a̱r ɛ ɣän i̱ cuanɛ rɔ ca leny. Cuanɛ rɔ lɛ piny nhiam Nuääri. Cuanɛ rɔ lɛ piny nhiam Gaa-jaak. Ɛn tëëkɛ puɔr a example mi bä ka̱m yɛ. Guiɛcnɛ gua̱n lɛndan, guiɛcnɛ gaat cieŋ ca̱a̱ny. Wä ca̱a̱ny mɔ gɔaa mɔ ɣän tɛɛ lɔcdä kɛ wä ca̱a̱ny bɔ̱ɔ̱k. Ciɛ bɔ̱ɔ̱k tɛɛ lɔcdä kɛ yɛ. Kä te lat kɛ dho̱ri diaali. Cɛ dee met ɛ ɣöö thilɛ kɛ kä yɛ tekɛ kä yɛ. La yɛn duŋdun ɛ kum piny. Ani ɛ Kuoth a puɔth wecdun ɛ. A puɔth wecdun kiɛpɛ jɛ. Ɣöö guiɛcä jɛ ram mi ci ram mi lo̱k kuäär in ca kuany kä yɛ. La nyuurɛ ciaŋ in ci kuäär in nhɔk ɛ ben bɛ lɛ bɛ la̱t. A jɛ la̱t in gɔaa ɛn kiɛpɛ jɛ gaat cieŋ ca̱a̱ny. Gaat ciɛ waw kɔn canɛ poc. Canɛ poc kɛ te lat kɔn kɛ. Canɛ poc kɛ te lat kɔn kɛ kä media. Gat guur mi tanyɛ jɔkdu. Ɛ cɔɔl ɛ ji̱ ɛ ji̱ ram mi gɔaa kɛ ci dhɔrun ci jiɛɛk. Cɛ nhɔk ni ji̱. Go̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱p in bɛ ji̱ jiäk ɛ jɛ. Gaat wec gua̱a̱r canɛ ca̱r kɛ dhɔran. Canɛ dhɔran. Ŋa̱cnɛ jɛ ciɛŋdan ɛ ciɛŋdan. Kɔn thilɛ ram mi dee mi lo̱k ji̱ ciɛ waw ɛ tɛnɛ thilɛ jɛ kɔn diaal pɛr kɔn. Ram mi la gua̱n wec mi la diɛl wec. A ram mi nhɔk te la̱t kɛ wec. A jɛn cual i̱ gua̱n wec. Wecdan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ diɛl diɛl ni ram mi nhɔk min ba la̱t kä community. Jɛ la ram mi diɛl guɔ̱ɔ̱mä kä. Ɣän mi laarä jɛ ci lɔcdä jiääk tëë ca lat. Kä ŋa̱ran in jɔak cikɛ lɔcdä jakä töl. Cikɛ lɔcdä jakä töl ŋuɛ̈tni dhɔl cuanɛ rɔ lat jɔ̱ɔ̱r cua rɔ lat jɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɛn diɛl dhɔaar ɛmɛ. Kä lɛt yɛn dhɔr ɛmɛ kä. Ni ɛn ɣöö banɛ te kɛ gem. Banɛ nyiŋ dhɔaaran banɛ kɛ la̱t kɛ gem. Bi nyin kɔn ŋuan bikɛ wä raar. Bikɛ wä raar bi mɛndan in dee kɔn pɛy. Mi te kɔn kɛɛl ba bal. Ɛn wuɔ̱cnɛ gem. Ɛ ruacɛ kɛ ni̱n ɛ bee tɔ̱nɛ. Te kɔn kɛ ŋa̱a̱rä ti ŋuan ti bi ben. Yɛn gaat wec gua̱a̱r. Gaat wecdä in ca dap thi̱n. Gaat ciɛ waw. A yɛ la ciɔal kɛ kɛɛl. Cua ciötdun cua jɛ moc kɛ dääk ba ya ciɔal kɛ la community ni ti gööl. Kɛ ɣöö canɛ tekɛ kua̱r gööl. I̱ yɔ mi ca kɔn cɔl banɛ rɔ jiɛc kɛɛl. I̱ yɔ canɛ rɔ jiɛc kɛɛl ɛ banɛ yiëë kɔn banɛ kɛ wä lar gööl. Ciɛ dee mɛ lar ɣöö yiëë kɔn yɛ kä la la̱th kɛ jɔk kua̱r kɛɛl ni ɣöö ciɛ dee lɛt. Kɛ ɣöö ci kɔn kua̱r gööl ɣɔɔ ruɛti. Ɛn i̱ kɛ ŋa̱r a dɔ̱diɛn bi ben ɔ kä Gaa-jaak kɔn kä Nuääri kɔn in gööl. Ciɛ ŋua̱r cuanɛ rɔ nyɔk jiɛc kä rɛw. Jiacɛ rɔ kɛɛl ŋuɛ̈ni. Wec luɛŋkä jiacɛ rɔ kɛɛl. Wiaa rɛc kɛɛl. Bia yio̱o̱kun bia kɛ wä lar gööli. Mëë canɛ ŋa̱r cieŋ ëëdan. Ɛn canɛ cieŋ i̱ ja̱a̱n inɛn ben ëë bäkɛ kɛ cikɛ ben kɛɛl tekɛ kɛ kua̱r da̱a̱r rɛw. Cikɛ yio̱o̱kiɛn wä lat gööli. Ŋäc kɔn ɛ community yɛ jäl kɛ ŋak kä cɛ ŋu yɔr piny. Ŋäc kɔn ɛ community yɛ jäl kɛ ŋak kä cɛ ŋu yɔr piny. Amɛn ni nɛy tin kɔ̱kiɛn bä tin bi ŋa̱r mi wec mi tekɛ kua̱r da̱ŋ rɛw bɛ la̱t inɔ. Amɛn ni wecdun bä. Kɔn mi canɛ thil mi car kɔn kɛ kui̱ dhɔaaran. Cäŋɛ thi̱n mi bi ben. Mi banɛ car kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn gaat ti da̱ŋ rɛw ti ca kuany thi̱n. Ci kɛn bä dɔ̱ŋ kuäär kä bi gua̱a̱rdiɛn bä thuɔ̱k. Banɛ gal ɛ wä jiäk mi banɛ wä jɔɔdɛ kɔn diaal. Ɛn ma tɔt mɔ go̱o̱rɛ jɛ dee la̱r yɛ. Kä thilɛ ram kɛɛl mi luɔtɛ. Ciöt tëë canɛ cuɔ̱ŋ ɛ jɛ gua̱nh da̱ŋ rɛw cäŋ ëëdan. Cɛ lɔcdä jakä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ dee pen ɣöö dee niɛn. Cuɛ dee pen ɣöö dee niɛn cua guic. Ciɛ dɔ̱ŋ mi cäŋ ram mi lɛl yak cam ni jɛ kä yɛ ca dee luäk ram mi dɔ̱diɛn. Kä nɔmɔ kuël ɛ lon ni ŋu wec ɛ wecdun. Ɛ wecdun. Cuanɛ rɔ lep ro̱l. Cuanɛ rɔ lep Nuääri kɔn. Bikɛ kɔn kulɛ guic. Ala nɛy ti thil luɔt. Yɛn ciɛ waw te yɛn kɛ ba liö mi di̱i̱t jiɛ Nuääri. Te yɛn kɛ ba liö mi di̱i̱t jiɛ Gaa-jaak kɛn tɛmɛ bi na cum puɔ̱nydun. Cua yɛ guic dɔ̱ŋ nhök mëë ca joc ŋa̱a̱rä kɔn gua̱nh kɔn da̱ŋ rɛw canɛ Gaa-jaak kɔn canɛ kɛ nɛn. Ciɛ nhök ba ben mɛk ni ji̱ cuäär. Ɛn tëëkɛ riɛt mi cä liŋ kä gat mi tɔt. Mëë ca ŋɛɛdan ëë bä ŋa̱r ɛ nhiam. Cɛ lar kɔn i̱ ci nɛy bä wä gua̱a̱k ŋa̱rkä min ci nɛy bä wä gua̱a̱k ŋa̱rkä jɛ. A ɣöö ci dhɔran i̱ cɛ tekɛ kua̱r da̱ŋ rɛw. Ciɛ waw ɛn i̱ kui̱c kɛn ɛn i̱ ca kɛ lo̱k. Ca kɛ lo̱k ɛ Nuääri diaal. Ci kɛn gɔw kɛ ɣöö dee kɛ lɛ ŋa̱r. Ni ɛn ta̱mɛ mi ku yɛn ɛ car ɛn ɣöö ci Gaa-jaak i̱ ci ku ben gua̱a̱k kɛl. Cikɛ ku mat. Ca mëë ca lɛt kä wecdan i̱ kualɛ lar i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ kɛ jɛ. Ca ku pɛl, ca ku jek ɛn ɣöö yɛn ciɛ wa wä bia lɛt kɛ na kɛɛl. Kɛn te mi ci ku ben i̱ ɣöö bia tekɛ community ni da̱ŋ rɛw. A ba yɛ ku cɔal i̱ gööli. Guɛc jɛ nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Ciɛ mi gɔaa. Yɛn ciɛ wa wä te yɛn kɛ mi la yɛn a wee a kɛɛp ala ɣöö ba duŋdun. Mëëdan canɛ kɔn jiɛɛn. Canɛ wä kä kumɛ. Nɔmɔ cɛ dhɔran dɛk te kɔn kɛ nɛy ti ci te jiɛɛdan. Mɛn yɛn tamɛ ti nyuur kɛ nyuur yɛn. Ti ci lɛt kɛ lɛt ɛn lat kɛ kɔn ciɛ waw. Kä nɛy ti ci wä kä kumɛ guɛc jɛ tëë kä community ni kɔn diaal. Kɛn kɛ tekɛ gua̱a̱thdiɛn gɔlkä. Mi ci kɛn te ci kɛ lɛl te kɛɛl kɛ community diɛn. Ŋot kɛ jäl kɛ kɛ community ni kiɛn. Ci community dan cɛ te nɛy ti ci te nyuur kɛ. Ti ci lɛt kɛ kɔn nɔmɔ dee kɔn ɛ guic jɛn ta̱a̱n dee tëk dan naŋ. Mi la duŋ rööl kɛ lëw bi kɔn ɛ wiak kɛn ɛ bɛ ben ɛ duŋ dhɔaaran. Guiɛ jɛ ɣän i̱ cɛ gɔaa. Canɛ car kɛ kui̱ cieŋdan, canɛ car kɛ kui̱ luäŋ ɛmɛ tekɛ gua̱nikun. Ɛn i̱ luɔ̱ɔ̱cnɛ lua̱ŋdan. Ɛn nɔn walɛ mi ruacɛ ciɛn dee ruac ɛn ɣöö i̱ kuäär kɛɛl i̱ ɛn a wä jɔɔk kua̱r kɛɛl. Cɛ wä thi̱n ɣɔɔ ruɛt i̱ ciɛ dak mi dɛk ni kɔn. Mi pen ni kɔn dhɔran. Lotɛ ni ciɛŋ a lat kɛ party. Ɛn ɣöö bi community ɛ kä kɔn bɛ ŋar, bi community ɛ bɛ ŋar. Ciɛ mi den ɛ wä nyuɔ̱th ni rɔ Gaa-jaak kiɛ nyuuth kɔn ni rɔ Nuääri. Ba kɔn ɛ cɔal kɛ gööli. Gat inɔ ma ci rɔɔdɛ loc. Mi wëë tɛ̈ ŋa̱t dɔ̱diɛn wä ben mi wa kɔn go̱o̱r thi̱n kɔn ciɛ waw. Jacnɛ rɔ kɛɛl. Jacnɛ rɔ kɛɛl. Banɛ yiö kɔn banɛ kɛ wä lat gööli. Banɛ kɛ wä lat gööli yɔ mi ci gua̱a̱r la lar kɛ min ca jek ci ben. Ɛ riɛt ɛmɔ dee lar yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn wëë kä mɛn wec luäŋkä. Mɛn ciɛ waw tɛɛ lɔcdä kɛ yɛ. Tɛɛ lɔcdä kɛ yɛ kɛ yɛn mɛn gɔw. Kɛ yɛn mɛn gɔw duun ɣöö ci wec dhal kɔn. Ci wec ciɛ waw ca dhal kɔn ci gaati cikɛ tey cikɛ kɔn liŋ. Ɛn walɛ mi canɛ tekɛ pa̱a̱ti ni da̱ŋ rɛw. Lotɛ ni ɣöö mi kɛn kɔn jiäk ni jiɛ nyuur kɔn thil ram dee pa̱a̱ti ni da̱ŋ rɛw ɛ tɔ. Mi dee kɛ support cɛ dee met ɛ ɣöö lo̱k kuäärɛ kɛn wä jɔɔt mi duun ɣöö la raan rɔ a moc kɛ gua̱a̱k kɛɛl in cuŋ ɛ thi̱n. Ɛn i̱ ciaŋ ɛmɔ kiɛpɛ jɛ. Tɛɛ lɔcdä kɛ jɔw ɛn la ɣän a liŋ ɛn tɛmɛ kä yɛ. Kä lany kuendan ɛ ba lɛl ɔ kɛ ɣɔn thɛɛti. Ŋa̱cɛ jɛn ɣöö rɛydan ca tëëk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ dee wec ɛ dee kɛ puɔ̱ny gaani ciɛ mɛ te kɔn thi̱n. Ɛn i̱ kiɛpɛ ciaŋ ɛ wec gaankun. Lɛt yɛn ɛ wec gaankun gua̱a̱th ɛ thi̱n. Mi bi ben kɛ ɣöö banɛ wä gua̱a̱k kɛɛl. Nɔmɔ dee la̱r yɛ yɛn mɛn wec lua̱ŋkä. Ɛ ciaŋ mi gɔaa. Ɛ ciaŋ mi gɔaa. Ɛn ɛ jɛn jɔwdä min dee lat ciɛ ma̱a̱th ti ji̱ di̱i̱t. Dee jiökni yɛ ŋuɛ̈ni. Ɛn ɣöö cäŋ ɛn wa kɔn nyɔk ɛ ciöt ŋa̱r kɛ mi dɔ̱diɛn cuanɛ rɔ jiɛc kä rɛw. Cuanɛ rɔ jiɛc kä rɛw kä cuanɛ rɔ guic ɛ jiäk. Kä cuanɛ rɔ gɔ̱rä kä kɛ ma̱a̱th thiecni ti jiäk. Tɔ̱ ti la kä lɔc nath ɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mindan cɛ yɛ jiök ɛn cä dualɛ cɛ guic ciɛ. Cäŋ ca ŋak ni raan ɛ ley mi camɛ. Cɛ rɛ mi ci ŋak ɛ dee luäk ŋak ɛ dee kä thaay ɛn dɔ̱diɛn. Kä nɔmɔ dee kɔn ɛ ŋa̱c i̱ mi bi thuuk. Ɛ mi bi thuuk tëë wi̱i̱ni diaal ciɛ wecdan kärɔ̱. Ɛn ni wec bo̱o̱k kärɔaadɛ in ca la̱r. Ɛn ni lɛl ni ciaŋ in tekɛ gaat gua̱n lɛndan lɛl ni ɛ dɔp. Cieŋ ca ŋot ɛ la̱r ɛ yɛ thank you. Ŋot ɛ la̱r ɛ community duun la̱r ɛ jɛ thank you. Guamɔ ɛ jɛn gua̱n dee ruacdɛ pek thi̱n. Gaat cieŋ waw. Ɛn ni cuanɛ rɔ nyɔk ɛ jiɛc gööli. Ɛ jɛn gua̱a̱n di̱i̱t ruacdä thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cuanɛ rɔ nyɔk ɛ jiɛc gööli. Mi wa kɔn go̱o̱r ŋa̱r kɛ mi dɔ̱diɛn. Bia yio̱o̱kun wä lat gööli bi nɛy tɛ lua̱ŋdiɛn thöp, bi nɛy tɛ lua̱ŋdiɛn thöp. Kä cuanɛ jɛ naŋ kä gem mi bi kɔn a guic i̱ mi ci ŋakni ci kɛn yio̱w ti tin lar bä bi nɛy kɛ cuɔp lɛ no. Banɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ kɔn. Kä lɛt kɔn kɛ mi banɛ wä jiäk cieŋdan ci kɔn lɛt kɛ wä banɛ support ni Nuääri. Banɛ kɛ support kɛ pek ala na support kɛ jɛ. Cäŋ la yio̱o̱k kɔn guäthnikiɛn da̱a̱rɛ wä pɛɛr. Bi ŋakni tekɛ nɛmɛnɛ, bi ŋakni tekɛ nɛmɛnɛ yɔw a kä mat bi kɛn pa̱a̱r gua̱a̱ kɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɛ kɔn community kɛɛl. Cuanɛ nyiŋ cieŋdan cuanɛ kɛ thuk dɔɔr kɛ gem. Thilɛ gem mi lɛt kɔnɛ. Ɣän nɛ jɛn gua̱a̱n bi ruacdä pek thi̱n. Ɣän nyimandu ni Nyan Ca̱r ɛ duer. Ɣän ɛ luɔ̱ny nɛ kɛ tɛy bol. Thank you. Ɣän ɛ Kuoth puɔth yɛ gaat wec gua̱a̱. Bia yɛ tekɛ mal.